Ond wyt ti'n sôn hwnna nawr am y swydd newi, a mae'n swydd hynod o ddiddorol. Swydd fel, wel, gweud ti beth yw'r teitl yn iawn, ond gyda Bro 360, ynddo fe? Ie, na ti. Yn cwmni golwg, efo prosiect weddol newydd, fel ni wedi bod mynd ys blwyddyn a cwarter. Bro 360 yw enw'r prosiect, a fi'n gydlynydd ar hwnna mewn tîm o 5. A mewn gwirionedd, beth yw e ddim yw prosiect Papurau Bro, a beth yw e yw prosiect i creu gwasanaethau digidol ar gyfer broedd, so gwefannau ac ati, gwefannau a stwff cyfryngau cymdeithasol. Ni'n gweithio dwy ardal yng Nghymru ar gyfer achos prosiect peilot yw e, so ni eisiau gweld siw mae'r peth yn gweithio yn y ddwy ardal yma, cyn gobeithio rhywbryd. Bydd rwy'n yn gweld bod wedi gweithio a bod nhw'n falle ariannu rhywbeth i'r dyfodol. Ond y ddwy ardal yw Gogledd Ceredigion a Arfon, lle mae da fi ysgogydd yn gweithio yn bob un o'r ardaloedd yna, a i job nhw yw wneud yn siŵr bod pobl leol, yr awydd, yr gallu a'r hyder i greu a cyfrannu at gwasanaethau digidol newydd sy'n rhoi rhyw fath o blatfform iddyn nhw i'r stori nhw yn lleol, ti'n modd? So, fi'n gweud mae dim prosiect Papurau Bro yw e, yn hollol fwriadol, achos mae'n debyg iawn i Papurau Bro mewn un peth hollol allweddol, sef mae'r gwefannau bro Mae'r gwefannau... Sori Lwri, wedys i ar y dechrau fyna'n dweud bod y prosiect papur bro ar-lein oedd e. Sori, cari ymlaen. Ond fi falch bod ti wedi, achos na beth mae pawb yn meddwl, so mae'n good bod ti wedi atgoffa fi bod esbonio'r gwahaniaeth. Ond y tebygrwydd i Papurau Bro a'r gwefannau bro yma yw maen nhw'n gweithio gwmws yr un egwyddor. Y gwyddor sylfaenol na yw mae pobl sydd yn adrodd i stori i bro nhw. Heb gyfranwyr sy'n hela pethau at rywolygydd neu rhywbeth, bydde pob papur bro'n hollol wag. O'n i bai am dy golofn MP neu mae'n ambell beth sy'n dod o llefydd eraill, ond mae 90% o ammonio gynnwys papur bro yn dod achos bod yna gyfranwyr lleol yn moyn gweud stori pentre nhw, neu moyn cyhoeddi rhywbeth, mediadau sy'n cyhoeddi adroddiadau. So hwnna yw'r egwyddor sy'n sail i gwefannau mae'r Bro 360 wrthi'n datblygu yn Arfon y Gogledd Ceredigion. A mae da ni, yn cynnwys Clonc yn Llanbed, mae da ni 6 wefan ar hyn o bryd, a falle 2 arall i ddod o fewn y misoedd nesaf. Gyda'r union yr un egwyddor, ni wedi creu'r gwefannau o scratch o ddim byd, cymryd 6 mis o sesiynau creadigol gyda pobl yn y broedd i greu nhw, yn just ymateb i anghenion lleol, beth sy'n angen. A wedyn, ni wedi creu nhw, a nawr y job yw cadw i ddatblygu nhw a wneud nhw rhywbeth sy'n gallu gwneud gwahaniaeth i'r cymunedau yna. So mae yna enghreifftiau o weithio gyda ffermwyr ifanc yn eitha amlwg o ran ni wedi bod yn creu blogs byw o gystadlaethau yna sy'n hollol wahanol i beth bydde ti'n gallu cael mewn papur bro, o sy'n hollol wahanol i beth bydde unrhyw gyfrwng cenedlaethol yn gallu wneud. Yn steddfod a hanner y dramau ac ati ffermwyr ifanc, gyle ti byth o'r BBC ddod i benna wneud y blog byw na o holl gyfraniadau'r clybiau, ond eto i gyd, bydde ti byth yn cael hwnna mewn papur chwaith, achos bydde'r papur mas mewn mis a bydde dati adroddiad yn ytrach na rhywbeth mwy bywiog yn llawn fideos ac ati. So, rhywbeth fel la yw'r prosiect yn ddim gweud digon cryno falle. Ie, achos o'n i'n unan ddim 100% siwr o beth yn union oedd y prosiect, ond fi'n gwybod be o'n i'n cydweithio fel Cyffi Ceredigion gyda chi Bro 360 yn ystod gwyl ddrama, yn ystod darllen canlyniadau allan, a fel o ti'n sôn yna, oedd e'n chwarae rôl yn berffaith fyny, oedd e canlyniadau byw, y pobl oedd adre yn gallu gwylio'r blogiau oedd yn cael ei gynnyrchu ar y noson hefyd wrth i'r canlyniadau ddod trwyddo. Felly, os bod yna rhyw glybiau i gael yn yr ardaloedd hynny, ti wedi sôn amdano fyna nawr, sut yw'r ffordd morau iddyn nhw fynd ati i gyfrannu de? Wel, y peth mwyaf yw, ffindwch mas y gyntaf trwy fynd i wefan Bro 360, beth yw'ch gwefan lleol chi. Nawr, os mae Gogledd Ceredigion i chi, mae yna un wefan ar gyfer Gogledd Ceredigion gyfan, sef Bro Aber 360. A os mae ti ardal Llanbed i chi, Clonc 360 yw e, ond fi'n cymryd bod y podcast yma ar gyfer Cymru gyfan, felly well fi wedi am Arfon. Mae'r heini wedi splito yn llefydd mwy, llai o faint yn ôl dyffrynol, so mae da ni Dyffryn Nanlle 360, Ogwen 360, ar gyfer Dyffryn Ogwen, Bro Wyddfa 360 ar gyfer ardal Llanberis a Dyffryn Peris a Dyffryn Gwyrfe. A'r un ola ar hyn o bryd yw Cynarfon 360 ar gyfer y dre unan. Felly mynd i hwnna, creu cyfri fel
fel aelod, jyst gwasgu'r botwm ymuno, mae unrhyw un sy'n byw yn lleol yn gallu creu cyfri ar ei wefan bro, a mae pawb wedyn yn gallu creu drafft o stori. Mae yna dimau golygyddol yn yr ardalodd na fydd yn checo stwff cyn bod nhw'n mynd lan, so dyw pob Tom, Dick a Harry ffili sgwennu'r pob peth posib a cyhoeddi nhw'n enw'r wefan bro, beth hwnna bach yn dancherus. Ond mae yna hawl bada pawb lleol i greu drafftiau, a wedyn dim just stories ysgrifenedig wrth gwrs, ond ys chi moyn creu blogiau byw, cyfresu fideos, orieliau, lluniau, a mae mwy a calendar digidol sy'n lot o iws i hwnnw ar hyn o bryd. Ond hwnna oedd un o'r pethau mwyaf gofynodd y brywydd amdano, oedd lle le maen nhw'n gallu hwpo digwyddiadau lleol i gyd mewn un man mewn trefen chronolegol, felly fel Facebook events gyda mwy o sglein iddo fe, sy'n moyn, bach mwy useful, a pawb yn gallu gweld yn fe, dim jyst pobl sy'n ar Facebook, ond mae pawb yn gallu gweld. Bydd e'n beth da'r clybiau yma i fynd ati, felly i sgrynu mewn fyna i gyrraedd cynulleidfa cwbl newydd, fel ysdi sôn, dyw pob un ddim ar Facebook a Twitter a'r cyfryngau cymdeithasol, felly mae'n gyfle iddyn nhw i gyrraedd cynulleidfa newydd. Heb os, achos gyda'r blog dramau ti'n sôn am, wnaethon ni mis Chwefror, 2 o'r sylwadau cyntaf ges i, naill ai ar Twitter neu yn wyneb, oedd wrth o 2 deulu yn Aberystwyth sy'n a dim byd i wneud â ffermwyr ifanc, ond oedd wedi mwynhau a un o'n nhw yn deulu da plant ifanc, gallen hawdd iawn fod yn ffindo hunain yn neu ddim yn mynd yn aelodau ffermwyr ifanc, felly mae nhw nawr wedi cael blas o rhywbeth ond nhw ddim yn gwybod o blaen, so mae yna potensial i gyrraedd cynulleidfa ehangach ac wrth gwrs i ddefnyddio cyfryngau digidol eang sy'n addas ar gyfer beth chi moyn wneud. So, os yna gystadlaethau, mae yna rhai pethau penodol yn addas i hwnna fel blog. Ond fel, os mae yna nosweithi clwb, falle bod lot o luniau neu rhywbeth o fideos am taith aelod trwy'r mudiad, byddai'n siŵr byddai pobl yn joio gweld pethau fel yna. Mae yna lot o gyfle i godi profil y mudiad trwy'r cyfryngau yna. Mae'n swno'n yn wirioneddol, chwyldroadol o ran sut mae pethau'n symud mlaen, neu ddim gweud gorfod materiau papurau, ond sut mae pethau'n mynd i symud mlaen. Ti'n iawn, Lowri? Ydw, na gyfres i gwybod hwnna, mae'r ci newydd weld rhywun yn cerdded, o'n i'n gwybod hyn yn digwydd, mae'r ci newydd weld rhywun yn cerdded hibo, a mae'n licio cyfarth yn edrych. Bydd enw'r ci? Sam. Mae'n ei edrych draw nawr. O, Sam yw'r un sy'n gyda hat Ecyffi Ponchan, ynddo fe? O, cad y ben, ie. Sut ti wedi gweld hwnna? Cofio gweld ar Twitter yn rhywbeth, ti'n gwneud yn ei ben y gwerthu ni Caris. Do, gwael. Cofio gweld Sam yn gwisgo. Ffili credu fe pa weles i hwnna dros y drws. So na pam y ci sy'n gwisgo fe nawr a neb arall. Gwbai. Cyn fe orffen bante, o'n i'n neud un pethau yndaf, nes i cyfres o gwestiynau, fi'n licio wario rhyw game bach wahanol, swydd bach wahanol i gorffen bant fwy'n o'r podcast yma. So fi'n trial neud o rip-off version o Desert Island Discs. Wedwn ni ddim wrth nhw. Na, sa'n credu byddwn nhw'n gwrando ar hwnna, so mae'n i bennau. Ond bydd i ail enw i, so pecyn lleihau'r gofid am Covid yw enw'r eitem yma, ni'n mynd i alw ge, gobeithio gyda gael rhywbeth o music. Ond i ma fe, dath yn eitha rwyddyd, so fi'n mynd i trio cael, falle os da gyda benefito gymwn i'r editing, wel, os da ffion benefito gymwn i'r editing, mynd i gael rhywbeth o theme tune yn dod mewn i ge. Nice. So, beth sy'n siarad ni, i just rhywbeth i helpu fel rhywbeth o survival pack yn ystod y cyfnod yno yn bellhau cymdeithasol. So, beth fi eisiau wrtho ti yw hoff ffilm, hoff gan, hoff lyfr, a pryd o fwyd 3 chwrs. So, hoff ffilm i ddechrau off da, Lowri. Oce, mynd i torri rheolau i ddechrau, achos fel ei fi, sa'n cyn iawn ar ffilms, ond fi'n joio cyfresu teledu, so allai roi'n yr hynna i ti yn lle ni falle. A fi'n mynd i weid, mae cyfres rhywbeth fel The Killing, cyfres Nordic Noir, o'n i byth yn meddwl byddwn ni'n joio watcho cyfres gyfan mewn iaith o'n i ddim yn abod, ond oedd e'n hollol wych, a mae di dihuno brwdfrydedd mowr yna fe, yn watcho pob math o Nordic Noir ers dod o dros hwnnw, so mae hwnna'n real good cyfres ni, a mae llwyth o gyfresu tebyg yna, byddwn ni'n joio cael binjo yn ystod yr cyfnod yma. Beth oedd ni wedyn, de? Ble ti'n cael gafel ar un o de? Oedden nhw ar Netflix neu Prime neu rhywbeth wedyn? Wel, pan weles i Killing i hunan, o'n i'n dal i prynu DVDs, oedd yna cyn cyfnod Netflix. Nawr, sa'n gwybod ydy'r Killing i hunan ar BBC iPlayer, ond mae yna sawl
ma na sawl cyfres o dramor ar nos Sadwrn fel arfer am tua 9 o gloch ar BBC4, so mae'n gallu ti gafel nhw ar iPlayer fydden ni'n meddwl. Cool. Mae'r sawl un da i gael. Falle neud treol watcher i rhywbeth o lede. Rhywbeth gwahanol. Hoff gan. Beth ydyn nesa, hoff gan? Rhywbeth anweledig neu Cowboys Rosbotwnog. Mae anweledig bach yn amlwg, falle. Wedyn ni lle rawn i godi hiraeth Cowboys Rosbotwnog, Joy Organa, tiwn hyfryd iawn. Neis, mae hwnna'n gan hyfryd fi licio hwnna. Hoff lyfr? Cennydd, fi'n ddifrifol o wael am ddarllen. Ddifrifol. Mae'n lyfrau fi wedi darllen yn ddiweddar a fi ffili cofio dim ohonyn nhw. Wedai un o'r ei fi wedi droi yn Gymraeg. Dim ond achos bod fi'n gwybod bod sequel ar y ffordd mas gyda Bethan Gwana, sef Gwrach y Gwyllt. Mae blynydde mowr ers fi ddarllen hwnna, ond mae yna sequel ar y ffordd mas, so fi'n edrych mlaen i ddarllen hwnnw. Dim ond un llyfr fel teidi fi'n teimlo, fi'n gallu gweud bod fi wedi darllen, mae gas i fi weid. So fi'n mentiono'r llyfr, mae pobl yn meddwl bod, Simon yn ddarllenwr mawr neu rhywbeth. Gwales, dwles ar y llyfr na. Mae hwnna yn dda. Nes i o'n i ffili roedd i lawr, a mae gymaint o lyfrau da wedi dod mas ers ni, a fi wedi really eisiau cydio, ond fi just ddim wedi bod yn y frame of mind cywir i wneud so... Mae dadeni gyda Ivan Morgan Jones eitha da, ni'n darllen ar un cyfnod a Gwales, so fi'n cofio hwnna fel un da. Mae Gwales yn special. Odi, a fi dal llyfr Glas Nebo, mae eisiau fi darllen nes i weld y ddrama, a fi'n gweld rhan fwyaf o bobl o'n nhw'n gweud darllen y gyntaf wedyn mynd i weld y ddrama, ond ar ôl gweld y ddrama, fi'n rili moyn darllen hwnna nawr. Fi'n cael un ar un oswaith eto yn theatr fel un fach, a mae'r llyfr yn ffantastig hefyd, hwnna'n wych. Gobeithio gai ddarllen hwnnw yn ystod wythnosau nesaf nawr de. A nola, pryd fwyd 3 chwrs, starter, main a pudding. Fi'n mynd i fod yn specific gyda starter, a fi yn joio y squid, salt and pepper squid na gyda chili sauce maen nhw'n yn haba master y Bereiron. Lovely, A hwnna'n wych. Fi'n mynd i weid, mae steak yn rhy amlwg, so fi'n mynd i weid meat feast pizza ar gyfer yr prif gwrs fi'n cael ei ar y mwyaf sydd ati. Nice. Barbecue base, neu ti'n mynd am yr tomato base? Na, ti'n gorneud i, tomato base, ond gyda digon o wahanol mathau o gig arno fe'n ar boi. Fi'n licio meat feast pizza, nice. Bach o spices so hwnna'n good. A rhywbeth bach eitha ysgon fel creme brulee neu rhywbeth i fenni off. Lyfli. To beth, Lori, bydden ni'n dwlu bod ar yr un ford at ar gyfer hwnna. Bydden ti'n mynd gyda nhw? Fi creme brulee, unrhyw bryd i fi mynd i'r rwle, mae creme brulee ar y pudding. Hwnna'n y panna cotta, down it. Dim bit o'r creme brulee. Mae'n benni popeth off yn bert. Odi ma fe. A just cael y top yn eisfyd pan ti jyst yn gallu torri trwyddo'r plisgyn ar y top, pan mae wedi seto'n pan mae'r siwgr na di caramelaiso neis. A ni'n cael y gwylod yn o'r, ti'n cael ei weithio, mae'n lyflu. Os pan nhw'n cael hwnna'n iawn, maen nhw wedi deallu. Oden. Lori, o'n i fod wneud podcast 1/4 awr, mae wedi mynd yn 1/2 awr da ni, ond mae'r amser di hedfan a mae wedi bod mor rhwydd i siarad y ti, a fi wedi joio mae strog, gobeithio bod ti wedi cael good hwyl ar ni fyd, mae wedi bod yn sgwrs hynod o ddiddorol hefyd, so diolch yn fawr iawn i ti Lori am dy amser hwnna. Diolch i ti am y croeso, Glei, mae wedi bod yn 1/2 awr fach bleserus iawn, mae wedi bod special. Odi, diolch yn fawr i ti, a diolch yn fawr i chi hefyd, gwrandawyr, gallai mon gobeithio bod ochr technegol di gweithio da fi. Os bod chi'n clywed hwn, yn amlwg mae fe wedi gweithio. A diolch yn fawr iawn i chi am dwynio mewn i wrando ar y podlediadau ECFI a fi yma. A diolch yn fawr i Elliw Dafydd o ECFI Broderi am helpu allan a hefyd i Ffion pennant yn swyddfa ECFI Cymru am wneud y gwaith golygu. Ond oddi wrtha i a Lowri, aroswch yn ddiogel a mwynhewch penwythnos Gwyl y Banc sy'n dod lan nawr, ond falle bydd hwn wedi cael ei ryddhau ar ôl hynny. In which case, gobeithio wnaethoch chi mwynhau penwythnos Gwyl y Banc. Ond aroswch yn saff. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi am rando ar podlediad Clwyddiaeth Cymru Cymru. Gobeithio newch chi ymuno gyda ni ar gyfer yr un nesaf eto. Cofiwch, dan ysgrifio ar gyfer hwnnw. Tan y nesaf, hwyl fawr.